Саха Республикатын култууратын туйгуна, Туймаада вокальнай ансамбл солиһа Гаврил Николаев 50 сааһыгар аналлаах төрдүс республиканскай ырыа күрэҕэ төрөөбүт сиригэр-уотугар Ороһу нэһилиэгэр тэрилиннэ. Кылгас кэм иһигэр дьон кутун туппут ырыалардаах, киэҥ туттар биир дойдулаахпыт Гаврил Николаев төрөөбүт алаһа дьиэтигэр мемориальнай дуосканы арыйдылар. Сахан сирин кэскилэ, үүнэр сайдар эрэлэ, кэми дьылы уҥардан, иде жарык баһылан, дайдар да байдар даян, олох солун тутуһан, бардар баран иһэҕим. Дьону эргэтэ, бииргэ төрөөбүттэрэ Хабырыса диэн ааттыыллар этэ. Наһаа үчүгэйдик улааппыта, дьоһуннаах ыалга улааппыта. Аҕата Гаврил Михайлович Николаев аатырбыт механизатор. Хаха киһитигэр метр тоҕунда таха үрдүктээх, үрдээх хаха бухатыыр этэ. Ийэтэ Акулина Никитична эмиэ наһаа һымнаҕас куруук манна тэрилтилэргэ ньээнньилээн хайаан үлэлээн оҕолорун хэттэ оҕону наһаа үчүгүйбүттэрэ. Бары үрдээх үчүгүйдик үөрэх ылан, үлэһит бэрдэ буолан билигин үлэлии хамсыы сылдьаллар. Оннук дьиэ кэргэҥҥэ бэйэ Гаврил Николаевпыт улааппыта. Бэҕэһээҥҥи дылы айылҕабыт күнүнэн маанылаан турбут буоллаҕына, бүгүн бэйэтэ бэйэни кытта аһыйарын, курутуйарын эмиэ бэлиэтээтэ. Сыллар күннэр төһө да ааспыттарын иһин Гаврил Николаев ураты куолаһа дьоҥҥо-сэргэҕэ кини санаабыт санаатын тиэрдэрэ, чаҕылхай тыынара билигин даҕаны уратытык иһиллэр уонна инникитин даҕаны өссө атыннык иһиллэн, өссө көлүөнэлэр аастахтарын аайытын бэлиэ түгэн, бэлиэ көстүү ураты талаан быһыытынан биллиэ, көстүө, тэнийиэ, өссө даҕаны аатырыа диэн биһиги эрэнэбит. Хэмэн Уруукап хоһоонун ырытаммын бу кинигэ таһаарбытым. Оннуттан бу манна наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар. Хайдах курдук бу матуруоха кырдьык саха чулуу дьахтара буолан сэрии ыар сылларыгар оҕолорун сүтэрэн баран өр да өр кэтэһэн олорон бу кырдьык кини Ойуунускай кинигэтин хараанньыттаан хаалбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Бу кинигэ билигин Багдарыын Сүлбэ библиотекатыгар турар уоннаттан кини бу матуруоха туттубут кини сүктэн кэлбит таҥастара бүүс бүтүнүүтэ барыта бэйиги билигин бу Чирээп аатынаммыт түмэлигэр бааллар. Онон оттон ол эмиэ бэйэтэ туспа ураты историялаах таҥастар саптар. Онон биһиги бу дьиэ историята кэҥээн бу матуруоһабыт хос сиэнэ Ганя дьиэтэ бу дьиэтигэр табличка арыллан биһиги бу историябыт дириҥээн өссө кэҥээн иһэриттэн наһаа астынабыт. Онон бары даҕаны бу матуруоһа сиэннэрэ элбээн Саха сирин сахатын тылын байытан иһэллэриттэн астынабыт, дуоһуйабыт. Ганя кыра ырыттаана мин үөрэхпин бүтэрэ кэлэн манна оскуолаҕа музыка учууталына үөрэтээн кини бастакы хардыытын миэхэ үөрэнэн оҥорбута уонна ити улахан хынаата таххыбыта миигин таха ырыаһыт буоларыгар ити кылгас олоҕу биэрэн кэбиспитэ дьикти бэйэтэ ыҥыра турабыт ону биһи охтуу кыахпыт суох. Кэлин туох дии санаатыма бу дьиэбит көтүллүбэккэ Ганяҕа музей курдук оҥоһуллара буоллар диэмин ханаан ыллым хайдаҕар. Уонна бу конкурспут Ганя туһун аатын үйэтитэргэ тэриллибитин хаачуй. Ырыаһыт оҕолор тахаллара буолла диэн баҕана ба уонна то ансамбллар быйыл кытталлар хаҥа. Ол ансамблларга оһобой буһут бигэ бэйэтэ ансамблга улаабыт Улахан ыанаат тахсарыгар ансамблтын хаалаатаҕа диэн. Мин күһүнүн наһаа сөбүлүүбүн. Икки күн устата Ороһу кулууба ылбаҕай ырыаннан туолла. Күрэххэ кытта 12 улуустан, талба талааннахтар мустан сыанаҕа күөн көрүстүлэр. Гаврил Николаев көмүс куолаһыгар сүгүрүйэн туран кини ырыаларын толордулар. Гаврилдыын биһи билсэр этибит. Уонна мин Ырыа боппуруоһугар киниттэн сүбэлэтээччибин. Холобура, Трофим Семеновка диэн Валерий Ноев анаабыт ырыатыгар улахан сүбэни биэрбитэ уонна атын да ырыаларга. Онон кини сүдүн сүдү талааныгар мин уруккаттан сүгүрүйэбин. Олоҕо уһаабыта буоллар, табаарына санаабын этэбин. Өссө уһулуччу талааннаах киһи талаана өссө баараҕадыйан, тыллан аан дойдуга биллэр сахаттан бастакы чулуу ырыаһыт буолуо этэ дии саныыбын. Киэҥник биллибит ырыаһыт буолуо этэ дии. Гаврил тапталлаах кэргэнэ Галина олуһун диэн долгуйан туран бу күрэхтэриллиитигэр куруук көмөлөһөр. Быйыл Ороһуга кыыстара уонна сиэн уоллара кэлистилэр. Кыыспыт кыраһарыттаҕына Екатерина уонна Алексей Егоровтар оҕолоро эрэлчийэр үчүгэй баҕайы кружок курдуктаатылар студия. Онно киллэрэ сатаабыппыт. Кыыспытын туох да иһин буолбатаҕа. Онтон оннук хаалан хаалбыта. Онтон улаатан да баран, улаатан да иһин ыллаабатаҕа. Бу саха иһигэр бу академическай да хайысха диэн академическай хайысханы бу тарҕатааһыҥҥа уонна бу Гаврил Николаевпытын тикини ырыаларын үйэтитии бу үрдүк таһымҥа бара турарыттан биһи олус диэн үөрэбит. Мастер-классыттан биһи кыттааччыларга диэн этэ. Мастер-класс биһиттэн хас биирдии бу баҕалаах дьону көрүөхпүнэн баарар уонна бу һин биир ырыа диэн бу холобур айылҕаттан бэриллэр ырыа эмиэ баар буоллаҕа дии. Ону таһынан бу холобур үөрэх диэн баар. Биһиги бу Туймаадан саамыкка барыта үрдүк үөрэхтээх дьоммут. Ол курдук бу академическай хайысханан 5 сыл бары үөрэнэн бидии ылан үлэлии хамныһыртахпытча. Ону ол бэйэбит билиибититтэн эмиэ бу мастер-класска кыратык бу дьону эргэҕэ көрдөрөн биэрэн, оннуттан талааннаах ыччаттарбытын көрөммүт, кинилэр өссө үөрэнэхтэринэ өссө хайдыаххыт диэммит эмиэ кинилэргэ бу пропаганда курдуктан инники хайдыларгар буолуо дии саныыбын. Нэһилиэк олохтоохторо уонна күрэх кыттааччылара буолан киэһээтин кутаа тула мустан сэргэх ырыалардаах, итии астаах ахтыы киэһэтэ буолла. Бу Гаврил Николаев аатын үйэтитэн ыытыллыбыт тэрээһин кини биэһон сааһыгар хөп түбэспит эмиэ оруннах. Уонна маннык таһырдьа оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Бу арыллыы кэнниттэн таһырдьа кутаа тула тэрээһини ордук суолталыыр дии саныыбын. Бу уонна ким баҕалаах тыл этэн, ырыа ыллаан, туох да хааччаҕа суох этэрэ тыынара хаха киһитин санаатын аһаҕастык тиэрдэр биир суола буолар дии саныыбын. Бу күрэх төрдүс төгүлүн ыытыллар. Элбэх ырыаһыт хаһыс да сырыытын кыттар, онтон Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин ансаамбыла маҥнайгытын холоно кэллэ. Наһаа долгуйдубут, үөрдүбүт, маннык улахан ситиһиилэммиппититтэн наһаа элбэх кыттааччы кэлбит эбиттэр. Бары наһаа талааннаахтар. Уонна оттон этиэм этэ, биһигитини манна наһаа үчүгэй көрүстүлэр, көрөөччүлэр наһаа истиҥник иһирэхтик көрүстүлэр. Таһынаннар, оттон бу зал иһэ тоҕус толору көрүстүлэр. Ырыаны өрө туппут бу Гаврил Николаев дойдутугар биһиги кэлэммит наһаа үөрдүбүт, долгуйдубут. Уонна бу кэлбит кыттааччыларга барыларыгар өссө инникитин үрдүк ситиһиилэри баҕарыа этибит. Ырыаны аргыс оҥостон өссө даҕаны элбэхтик кыттан, талааннарын арыйан, өссө да кынаттанан үөһэ тахсан истиннэр диэммин бэйэм Алгыс тылбын уонна оттон баҕа санаабын тиэрдэбин. Конкурс бастакы күнүгэр мемориальнай доска открытиятыгар ардах түспүтэ уонна гала-концерт бүтүүтэ эмиэ ардах түспүтэ. Ону Гаврил Николаев бэйэтэ кэлэн барбытын курдук оттон санаатыбыт бу тэрийээччилэр уонна чугас дьонноро. Махтаныам этэ бу конкурс спонсордарыгар, кыттыылаахтарыгар, тэрийээччилэригэр уонна Туймаада вокальнай ансамбл коллектива кэлэн сүрдээх элбэх үлэни оҥорбуттарыгар, ону таһынан саамай чуолаан этиэм этэ Леонид Егорович Васильевка, кини былаана бу конкурс төрүттээччитэ буолар. Айылҕаттан бэриллибит талаанын арыйан, Саха сиригэр чаҕылхай сулус буола умайбыта. Гаврил Николаев сырдык аата үйэ саас тухары умнуллубакка, ырыалара ылланарын тухары ааттана туруо.